Уӕ хорз. Эфиры программӕ «Комӕй-коммӕ» ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ фӕдзурӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардыл. Зӕххы къорийы донывӕрӕнтӕн сӕ 2% сты Уӕрӕсейы. Нӕ бӕстӕйы ис 8000 цъитийы, 30 000 донмарӕны. Нӕ паддзахадӕн йӕ бон у нуазыны доны экспортер суӕвын. Сыгъдӕг дон нӕм цас и, уымӕй хӕрд кӕнӕм ӕрмӕст Бразилийӕн. Фӕлӕ диссаг уый у, ӕмӕ уыйбӕрц дӕтты хицӕуттӕ уӕвгӕйӕ Уӕрӕсейы регионты цӕрджытӕ сӕ хӕдзӕртты цух сты нуазыны донӕй. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕппӕтӕй тынгдӕр къуылымпытӕ ӕййафынц Хъалмыхъ, Хъырым, Белгороды, Курскы, Саратовы, Оренбурджы ӕмӕ Астраханы облӕстты. Севастополь ӕмӕ Стъараполы край дӕр уыцы номхыгъды сты. Ӕхсызгонӕн дзы Цӕгат Ирыстон нӕ бахауд. Сӕ фылдӕр хайы донимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййафынц зӕронд доны хӕтӕлты аххосӕй, ӕмӕ уыцы хъуыддаг лыггӕнинаг у ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Цӕгат Ирыстоны дӕр. Зӕгъӕм, зӕронд хӕтӕлты аххосӕй цас дон фесӕфы, уымӕ ма ӕркӕсут, мӕнӕ уын цавӕр цы таблицӕ бацӕттӕ кодтам, уымӕ. Зӕгъӕм, фыццаг бынаты афӕдзы дӕргъы доны хӕтӕлтӕй дон ӕппӕты фылдӕр фесӕфы Хъырымы 42% ма ахсы фыццаг бынат. Дыккаг бынаты ис Хъалмыхъ, Унутӕй Цӕгат Ирыстон та ис ӕртыккаг бынаты. Ӕмӕ нӕм афӕдз ӕвзӕр хӕтӕлты тыххӕй дон фесӕфы 35%. Иннӕ регионтӕ дӕр уынут. Нӕ республикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ махӕн радтой цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрадӕй. Фӕлӕ уавӕр нӕ республикӕйы сындӕггай хорзырдӕм ивы. Зӕгъӕм уал Алагиры ӕмӕ Алагиры районты хӕххон хъӕуты доны хӕтӕлтӕ ивынц. Ног аз реконструкцигонд фӕуыдзысты Дигорайы доны хӕтӕлтӕ. Бӕлвырд хъӕуты ныридӕгӕн дӕр и доны ног хызтӕ. Цалдӕр азы размӕ уыцы хорз хъуыддаг сӕхиуыл бавзӕрстой Ногиры цӕрджытӕ. Хъӕуы фылдӕр хаймӕ дон цӕуы ног хӕтӕлтӕй, иннӕтӕм зӕрӕдтӕй. Цӕй мидӕг ис хъуыддаг? Ног хабар нӕу, фӕлӕ ма абон дӕр цӕрджытӕм сӕвзӕры фарст. Дондзӕуӕн системӕйӕ хӕдзӕрттӕм дон хъуамӕ чи бауадза, адӕм ӕви хицауад? Зӕронд хӕтӕлты дон ӕрыхгӕндзысты ӕви нӕ? Йӕ уыцы фарстытӕ иртасӕм Ногиры администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъесаты Батразимӕ абони не студийы. Нӕ студимӕ ма йӕ бон ӕрбацӕуын нӕ баци проектӕн дзуапдӕттӕг хъӕууон хӕдзарады министрад, фӕлӕ нӕхи семӕ развӕлгъау сбӕтдзыстӕм ӕмӕ уыдоны дӕр фехъусдзыстут. Афтӕмӕй Батрадз дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Мӕнӕ цы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕрхастам, таблицӕ, уым дын мыййаг исты ӕнӕзонгӕ уыди, бадис кодтай, кӕс-ма цас дон сафы Ирыстон ӕнӕхъӕн 35% сыгъдӕг донӕй афӕдзы дӕргъы. Диссагӕй дзы ницы мах хъӕуы дӕр йӕ хабаримӕ ӕмбӕлӕм. Ныр дӕр ма ӕмбӕлут, кӕд уын хӕтӕлтӕ баивтой, уӕддӕр нӕ? Хӕтӕлтӕ баивтой, фӕлӕ нӕма дӕр зӕронд хӕтӕлтӕ дӕр кусгӕ сты. Уыцы уавӕр уый тыххӕй ӕмӕ бирӕ цӕрджытӕ проценттӕ йӕ куы райсӕм, иу 10% бӕрц ма дзы ӕрбаззади. Иу рӕстӕг адӕм февнӕлдтой ӕмӕ тынг хорз бакуыстой. Ӕмӕ сӕ хӕдзӕрттӕм дон бауагътой. Фӕлӕ ерӕ уыцы 10% адӕм нӕма сӕ кӕмӕндӕр уавӕр нӕй, кӕмӕндӕр фадат нӕ кӕны куыддӕр хабӕрттӕимӕ сӕ доны хӕтӕлтӕ нӕма нӕ баййӕфтой. Батрадз, науимӕ райдайӕм йӕ райдайӕнӕй Ногиры науӕй тынг рагӕй нӕ уыдысты. Йе доны хӕтӕлтӕ уӕвгӕ куыд иннӕ хъӕуты дӕр. Кӕд сӕ баивтой ӕмӕ дзы ныр дон куыд цӕуы ног хӕтӕлтӕй? Уыди программӕ «Комплексное развитие сельских территорий». Уыцы программӕ уыди 2 азмӕ 2 азы рӕстӕгмӕ кодтой, уый уыди 2002 азы ӕмӕ 2021 азы. 2 азмӕ сӕ скодтой, ӕмӕ мӕнӕ магистральный труба кӕцы хуыйны, Хъобанӕй нӕм цӕуы дон, ӕмӕ уыцы труба дӕр Хъобанӕй куыд рацыди, Джызӕлӕй Ногир, ну, Джызӕлы уылты мӕ Ногирмӕ ӕрбахызти. Мӕ йӕ уыцы магистральный труба дӕр уыди зӕууат. Ӕвзӕр трубатӕ уыдысты, мӕ-иу давлени нӕ урӕдтой, атыдтой-иу. Ӕмӕ-иу уыцы труба тыд куы рцыди, уӕд-иу дыууӕ-ӕртӕ боны дӕр-иу адӕм нӕ донӕй баззадысты. Гӕнӕн ма амалӕй-иу ну, Ермӕнӕ хӕдзарад чи у, доныл, доныл, нӕ доныл чи архайы, уыдон-иу Сӕ бон цы уыди, уый-иу кодтой, мах дӕр-иу сӕм фӕкастыстӕм, кӕм техникӕйы, кӕм цӕмӕйдӕр, ӕмӕ-иу цӕмӕй адӕм ма фӕтыхсой, ууыл-иу архайдтам. Ӕрӕ уыцы магистральный трубӕйӕ дӕр иу авд километры бӕрц ивд ӕрцыди. Стӕй хъӕуы трубатӕ иууылдӕр ивд ӕрцыдысты ӕмӕ кӕд раздӕр хъӕуы цыди дыууӕ трубайы, уый центральный сыхы ӕмӕ центральныйӕн ма йӕ акомкоммӕ цы сых и ам. Мӕ ныр та сыхты хъӕуы иу кӕронӕй, хъӕуы сӕрӕй хъӕуы бынмӕ иууылдӕр трубатӕ ивд ӕрцыдысты. Хабар уый уыцы хабары ис, куыд уын ӕй зӕгъон, проект куы кодтой, уӕд проекты иууылдӕр хабӕрттӕ хаст не рцыдысты. Цы зӕгъын, уый мӕнӕ хӕдзӕрттӕм дон уагъд цӕмӕй ӕрцӕуа, уыцы хабӕрттӕ проекты нӕ уыдысты. Ер нӕ зон, ӕвӕццӕгӕн, мах проект фыццаг кодтой, афтӕ цӕмӕ рауад, уый мах дӕр нӕ бамбӕрстам. Иннӕ хъӕуты, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хабармӕ куыддӕр ну, ӕркастысты, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хабӕрттӕ куыд сты, адӕм, адӕм куыд адӕмимӕ стӕй цы ныхас рауайы. Мӕ йӕ уыцы хабары фӕдыл, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ хъӕуты уже сӕ бахастой. Афтӕ дӕр ма уыди. Ер мӕнӕ зонынӕй Джызӕлы уыди, Хъӕдгӕроны уыди, мӕ сӕ зӕй куыд зонын, афтӕмӕй сӕ хӕдзары онг бауагътой доны хӕтӕлтӕ. Афтӕ зӕгъӕн имӕ сымах фӕлварӕнӕн фестут, ӕмӕ сымах рӕдыдтытыл иннӕтӕ сӕ рӕдыдтытӕ сраст кодтой. Ома йӕ адӕмӕн бамбарын кӕнӕм, нӕ? Ӕмӕ ныртӕккӕ фыццаг уал дӕумӕ афӕрсон, уӕд Батрадз, цӕмӕй ма сымтъер уӕм. Мӕнӕ уым хӕтӕлтӕ куы бауагътой, ӕвӕццӕгӕн, адӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, цӕмӕй сӕйраг хӕтӕлы, доны хӕтӕлӕй адӕмы хӕдзӕрттӕм дӕр кӕй бауадздзысты, уый ӕнхъӕлмӕ кастысты, ӕвӕццӕгӕн, уымӕ. Ӕмӕ бирӕ хъӕзтытӕ уыди уыцы рӕстӕг сымахмӕ, арӕх-иу цыдысты адӕм, цӕй цы кӕнӕм, уӕддӕр мах, махӕн фидинаг цӕмӕ у, зӕгъгӕ. Арӕх-иу цыдысты бирӕтӕ, абоны бон дӕр нӕма ӕрбацӕуынц мӕ фӕзӕгъынц, ома хъуамӕ саразой дон, донмӕ чи кӕсы, уыцы хӕдзарад. Фӕлӕ нӕй уыцы уавӕр, уыцы хӕдзарадмӕ дӕр дӕй. Ӕмӕ адӕмимӕ куыд дӕ бон уыди, афтӕ ныхас кодтам, ӕмӕ бирӕтӕ Ирӕйнӕ зӕгъын хъӕуы и 3000 хӕдзарӕй фылдӕр. Ӕмӕ Ирӕ уыцы 3000-ӕй, ӕвӕццӕгӕн, иу 10 процентмӕ ӕввахс уый дӕр дзы кӕд нал и. Дон чи нӕма бауагъта, уыцы адӕм. Мӕ гӕнӕн ма амалӕй Ирма уыцы адӕм дӕр дон куы бауадзиккой сӕ хӕдзӕрттӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, зӕронд лини лыг ӕрцӕуид, мӕ мӕнӕ цы дон сӕфы, мӕнӕ цы таблицӕ равдыстат, уымӕ гӕсгӕ уыцы дон дӕр дӕ сӕфид ӕмӕ ног трубаты дӕр давлени раттын ӕнцондӕр уыдзӕни. Ер дон сӕфы ӕрмӕстдӕр зӕронд хӕтӕлтӕй? Ӕрмӕстдӕр зӕронд хӕтӕлтӕй. Цал, цас ӕхца схардз кодтой Ногиры цӕрджытӕ рӕстӕмбисӕй, уымӕн ӕмӕ дзы чидӕртӕ хӕстӕгдӕр цӕрынц сӕйраг донхӕтӕлтӕм, чидӕр дарддӕр. Ӕмӕ дзы, зӕгъӕм, ӕппӕты къаддӕр, ӕппӕты фылдӕр афтӕ зӕгъӕм, цас ӕхца схардз кӕнын хъӕуы, цӕмӕй адӕм сӕ хӕдзармӕ дон бауадзой? Ис ахӕм сыхтӕ, кӕм уыди лӕппутӕ, кӕцытӕ сӕхӕдӕг къухӕй арӕхстджын сты, мӕ уыдонӕн гыццыл асламдӕр слӕууыди. Афтӕмӕй уыди кӕм, ну, хӕдзарӕй 10 000. Афтӕ, ну, уыди-иу кӕцыдӕр сыхтӕн-иу фылдӕр дӕр слӕууыди, фӕлӕ... Ма зӕгъӕм, зӕгъӕм, ӕппӕты фылдӕр цас ӕхца бахардз кодтой адӕм? Ӕппӕты фылдӕр зонын сых 15 000 ӕртымбыл кодтой. Реалмӕй уӕлдӕр ома хардз ӕз никӕмӕй фехъуыстон. Батрадз, ӕрдӕбон загътай, зӕгъгӕ, проектмӕ хаст не рцыди, цӕмӕй алы хӕдзармӕ дӕр дондзӕуӕн компани йӕхӕдӕг бафида кӕнӕ та хицауад программӕ чи расидти, уыцы министрад, ома хъӕууон хӕдзарады министрад. Мах нӕхи сбастам хъӕууон хӕдзарады министримӕ. Ӕмӕ нын цы загъта Ирӕ цы хъуыддаджы фӕдыл, уӕддӕр хаст ӕрцыд проектмӕ ӕви нӕ, уый йын йӕхицӕй фехъусӕм, о хорзӕхӕй кӕсӕм ӕмӕ байхъусӕм. Министерством сельского хозяйства республики в рамках государственной программы «Комплексное развитие сельских территорий» в 2020 и 2021 годах шла реконструкция водопроводных сетей селения Ногир. Проектно-сметная документация предполагала замену только самих сетей. Подключений домовладений к этим сетям. Они в проектно-сметной документации не были запланированы, поэтому эти работы и не были сделаны, были выполнены работы только по замене сетей. То, что касается сел, в которых заменены водопроводы и будут заменены в будущем году, то в будущем году у нас одно село Нарт и переходящий объект селения Суадаг. А в текущем году Минсельхоз через свою программу реконструировал сети в 8 населенных пунктах. Фехъуыстам ӕй нӕ Аст хъӕумӕ ноджыдӕр баивтой доны хӕтӕлтӕ, Нарты хъӕумӕ Суададжы ног азы бауадздзысты дон. Фӕлӕ, Батрадз, мӕнӕ ацы уӕ доны хӕтӕлтӕ ивдзысты, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ куы базыдтат, проектмӕ хаст не рцыди, цӕмӕй адӕмӕн хицӕнӕй доны хӕтӕлтӕ бауадзой. Уыцы хъуыддаг кӕд сбӕрӕг и, ӕмӕ адӕмӕн уый тыххӕй ӕмбырд арӕзт цыди, адӕмӕн хъусын кодтой, ома цӕй тыххӕй фӕрсын, ӕгӕр бирӕ хъӕстытӕ цӕуынц ныр дӕр ма, Ермахмӕ дӕр Ногиры цӕрджытӕ ӕрбадзырдтой, уӕддӕр хабар куыд у, ӕмӕ уый раиртасут, зӕгъгӕ. Кӕд сын фаг хъусынгӕнинаг нӕ уыди? Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕ хъӕуы кусӕм мах 2011 азы. Мӕ уӕдмӕ та проект конд ӕрцыди. Куыд ӕй загътон, афтӕмӕй 2012 азы райдыдтой цалцӕг кӕнын дуры хӕтӕлтӕ. Ӕмӕ уыцы рӕстӕгмӕ проекты хабӕрттӕ уже уыдысты конд. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ, ӕвӕццӕгӕн, арӕзт куы рцыдысты, уӕд скодтой тендер, куыд ӕй фӕкӕнынц, афтӕмӕй уыцы тендер рамбылдта компания STM. Ӕмӕ раст уын ӕй куы зӕгъон, махмӕ уыцы проект нал ӕрбахаудта. Махмӕ уый ныртӕккӕ хъӕуы разамынды чи уыдонмӕ, уыдон кой кӕныс. Мӕ уый тыххӕй нӕ зыдтат хабӕрттӕ? Мах уыцы хабар бӕлвырд нӕ зыдтам, ӕмӕ проекты сты ӕви не сты, уый. Бамбӕрстон. Батрадз, нӕ сфӕлдыстадон къорд уыди Ногиры, ӕмӕ ныхас кодта адӕмимӕ. Зонӕм ӕй, хъаст кӕнынц, фӕлӕ ма сӕм ноджы цы риссаг фарстӕй, уыдонмӕ дӕр байхъусӕм ӕмӕ бакӕсӕм. Доны хӕтӕлтимӕ бастмӕ фӕстӕмӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Ацы аз Ногиры цӕрджыты риссагдӕр фарстытӕй иу хуыздӕрырдӕм аивта. Хъӕуы уынгты ауагътой ног доны хӕтӕлтӕ. Хӕтӕлтӕ баивтой, фӕлӕ дон хӕдзӕрттӕм уагъд не рцыд. Адӕм уыцы хъуыддагмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, фӕлӕ сын дзуапп радтой, уый арӕзтадон программӕмӕ кӕй нал хауы ӕмӕ йӕ къух кӕмӕн куыд амыдта, афтӕ хӕтӕлтӕ сындӕггай сӕхӕдӕг сӕ кӕртытӕм уадзын райдыдтой. Сыхӕгтимӕ баныхас кодтам мӕ сӕрӕмбырд кодтам. Мӕ сӕ бауагътам ног, мӕнӕ ног линимӕ, ног хӕтӕлтӕм. Мӕнӕ мӕ дон фӕхуыздӕр и уже сӕуы нӕ насос тайстам мӕ нормально. Ер шас бахарз кодтон, иу ӕртӕ мӕйы размӕ уыди, мӕ шас бахарз кодтон, фӕйнӕ 10 000 куыддӕр ныллӕууыди афтӕ. Нӕ сых нӕхъӕнӕй баивта йӕ дон, ног, ног линимӕ баиу кодтам. Мӕ алкӕмӕ дӕр сӕуы хъаст ничи кӕны. Ногирӕгтӕ ӕрхъуыды кӕнынц ивгъуыд уавӕртӕм. Раздӕр-иу сӕ хӕдзары куыстытӕ ӕнӕкондӕй баззадысты, дон сӕм рӕстмӕ кӕй нӕ калд, уый тыххӕй. Фӕлӕ мӕм йе райдыдта цӕуын дзӕбӕх ног дон куы бауагътам, уый размӕ мӕм нӕ цыди ахӕм дон. Фӕлӕ йын хъӕстӕ никуы ныфсад, мӕнӕ арӕх куыд низ, афтӕ йын сти. Фӕлӕ ныр мӕнӕ йӕхӕдӕг у. Фӕлӕ адӕмы цин бирӕ нӕ хаста. Ногиры цӕрджытӕ ӕддӕг-мидӕг ауадысты, кӕрӕдзимӕ фӕныхмӕ сты. Куыд разындис, афтӕмӕй хъӕуы фылдӕр ӕмбис хӕтӕлтӕ сӕ хӕдзӕрттӕм бауагътой, фӕлӕ дзы ис, йӕхи донмӕ баиу кӕнын кӕй бон нӕу, ахӕмтӕ дӕр. Ӕгӕр зынаргъ нын у уыцы хъуыддаг. Хъаст кӕнынц, донмӕ бирӕ азты чи бӕллыд, уыдон. Авдӕнгӕн ӕмӕ нӕ баивтой сӕ доны хӕтӕлтӕ. Иннӕтӕ нын баиу кодтой. Ӕмӕ Ерын куы радтам ног хӕцӕтӕм тынг дон напор, уӕд зӕрӕдтӕ нырма хицӕн не сты ӕмӕ уырдыгон атонынц, уыдон тонынц. Уый тыххӕй нӕ дӕттӕм фаг дон. Нӕ дӕттӕм, нӕ фӕлӕ нӕ дӕттынц, уыдон нӕ дӕттынц, мах бон цы у, фӕлӕ. Зӕронд хӕтӕлтӕ ивын кӕй нӕ бафӕндыдис, уыдоны тыххӕй ӕнӕхъӕн хъӕуы цӕрджытӕ зындзинӕдтӕ ӕййафын райдыдтой. Ермаз мӕнӕ дыууӕ-ӕртӕ хӕдзарӕй баззадысты, мӕ сӕ уыдон нӕ иу кӕнынц. Ӕндӕр мах хъуамӕ уӕртӕ нӕхицӕн уым вентил ис, ме хъуамӕ сыхгӕдтай. Ӕз ӕй иу хатт сыхгӕдтон. Мӕ мын афтӕ цӕмӕ дам ӕхгӕныс ды? Мӕнмӕ дам хорз цӕуы, дӕуӕн дам проблемӕ у, мӕ дам ӕй ды дӕхӕдӕг араз. Мӕ зӕ ныр зӕронд линийы тыххӕй хъуамӕ мӕ плиткӕтӕ скалон. Уый зӕн дӕм раст кӕсы. Зӕгъын дӕм мӕхӕдӕг дӕр дӕм фӕкӕсдзынӕн, афтӕ дӕр сын загътон, мӕхӕдӕг дӕм фӕкӕсдзынӕн, зӕндри цас баиу кӕнын хъӕуы, цал метр, мӕ дам 2 метр, уымӕ зӕндри мӕхӕдӕг дӕр ӕххуыс кӕндзынӕн. Фӕлӕ сӕ уӕддӕр нӕ иу кӕнынц. Плиты Олегӕн йӕ разы доны хӕтӕлтӕ аивтой ӕмӕ йӕ хӕдзары раз дон ӕмбырд кӕнын райдыдта. Бӕлвырдӕй нӕ зоны, кӕм сцӕттӕ, уый. Ныр ӕй хъӕуы йӕ разы плиткӕ скалын. Науӕд дон хӕдзары бынмӕ ацӕудзӕн ӕмӕ зӕхх бахӕрдзӕн. Уымӕй тӕрсынц Саулохты бинонтӕ дӕр. Алы ӕхсӕв дон бӕрӕг кӕнынмӕ сыстынц, хӕтӕлтӕ мыййаг ма атонӕнт, зӕгъгӕ. Ирхам куыстона, ӕвцы труба от хӕдзары бынмӕ цӕудзӕни. Кӕцӕй цӕуй, мах нӕ зонӕм, ме куыд хъуамӕ сыхгӕнӕм. Ме хай тыххӕй ауагътам ауылты. Цӕмӕй нӕ хӕдзар ма ныккӕла махӕн дӕр. Ах, ацы рӕстӕджы хӕдзар саразын тынг зын у. Ме куыд сараздзӕн мӕгуыр лӕг, пенсионер лӕг тем более. Фыццаг бакастӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ Кочиты Джульеттӕйы кӕрты дон къӕвдайы фӕстӕ нӕма бахус, фӕлӕ лӕмбынӕгдӕр куы ӕркӕсай, уӕд фенӕн ис, дон асфальты бынӕй кӕй цӕуы, уый. Ӕмӕ стыдта, ӕмӕ йӕ скъахтам, зӕгъгӕ, седӕй кӕнӕм. Мы не могли найти кӕсӕй куы тыдтой. Мы, значит, вызвали с Архонки. Архонка приехала. Мӕнӕ замотали вот эти шланги. Кӕсӕй стыдта, уыдонӕй ссардтой. Шлангтӕ куы сет кодтой, уӕд та ногӕй уынут ӕй уӕхӕдӕг, мидӕгӕй стыдта. Дӕр та узембыдысты шлангтӕ. Ныртӕккӕ Ногиры уынгтӕ кӕнӕ къӕхтытӕ сты, кӕнӕ дзы донбӕттытӕ ис. Цӕрджыты фылдӕр хайӕн сӕхицӕй аразгӕ цы уыдис, уый скодтой. Ныр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уавӕр кӕд баивдзӕн ӕмӕ сӕ кӕртытӕ ӕмӕ уынгтӕ цъымаратӕй кӕй бахус уыдзысты, уымӕ. Саулаты Дзерассӕ, Мелыккаты Алинӕ, сӕрмагондӕй программӕ Комӕй-коммӕйӕн. Батрадз хатдзӕгтӕ гӕггӕйӕ Ирӕй федтам, зӕронд доны хӕтӕлтӕ уӕ бон сыхгӕнын кӕй нӕма, уымӕн ма ӕппӕт хӕдзӕрттӕм нӕма бауагътой сӕхимӕ ног хӕтӕлтӕ. Уый тыххӕй зӕронд хӕтӕлтӕй дон цӕуы, ӕмӕ адӕм уӕртӕ уымӕл кӕнынц, хӕдзӕртты бынмӕ цӕуы уыцы дон. Ныр афтӕ радзырдтой нын хъӕууон хӕдзарады министрадӕй дӕр, не рцыди хаст проектмӕ уыцы хай, цӕмӕй адӕмы бӕсты сӕ хӕдзӕрттӕм дон бауадзыны тыххӕй хицауад бафида, адӕмӕн у фидгӕ сӕхицӕн. Ӕххуыс сын ничи бакӕндзӕн ацы хъуыддаджы, уый хъӕддыхӕй зӕгъын уӕ бон у, нӕ? Проектмӕ хаст кӕй не рцыди, уый, ома адӕмӕн сӕхи фидгӕ у. Адӕм, адӕмӕн сӕхи, сӕхицӕн аразгӕ уыцы хабар. Мӕныр цалынмӕ адӕм ног хӕтӕлтӕй дон нӕ бауадзой сӕхимӕ, уӕдмӕ иннӕтӕ дӕр тыхсдзысты мӕ хъӕрздзысты мӕ мӕнӕ ныр цы хабӕрттӕ уынӕм, ахӕмтӕ дзы цӕудзӕни. Ома зӕронд хӕтӕлтӕ. Зӕронд хӕтӕлтӕ цалынмӕ нӕ рӕхгӕнӕм, уӕдмӕ йӕ цы хабӕрттӕ афтӕ цӕудзысты. Дон тондзӕни, ахӕм къуыри нӕ вӕййы, цӕмӕй мах ма фӕдзурӕм мӕнӕ водоканалы кусджытӕм, цӕмӕй труба саразой. Ахӕм къуыри нӕ вӕййы. Алы къуыри дӕр, къуыри дыууӕ хатты дӕр вӕййы, дыууӕ-ӕртӕ хатты фӕдзурӕм, цӕмӕй куы иу ран стоны, куы иннӕ ранмӕ. Мӕн фӕнды афтӕ зӕгъынмӕ, гӕнӕн мӕ амалӕй цы цӕрджытӕ ма нӕ баиу кодтой, уыдон куы баиу кӕниккой сӕ дон, уӕд иннӕ адӕм дӕр нал тыхсиккой мӕ Ногиры ног хӕтӕлты дон цӕуид мӕ давлени дӕр сраст кӕниккой мӕ абоны бон нӕма бирӕ адӕммӕ ног хӕтӕлтӕ и, фӕлӕ сӕ насостӕ не ппарынц. Уый тыххӕй мӕ нӕ насосӕй сӕ колонкӕтӕ нӕ кусынц ӕмӕ уый тыххӕй мӕ сын афтӕ уайы, сӕ хабармӕ рухсӕн дӕр фидынц уыцы насосӕн, насос туг цъиры ӕмӕ донӕн дӕр фидынц. Бамбӕрстам. Хорз, Батрадз, бамбӕрстам, уӕд Ногиры доны хабӕрттӕ нӕ зӕрды дардзысты ӕмӕ тагъд рӕстӕджы уыцы къуылымпыдзинӕдтӕ иуылдӕр иуварс ӕрцӕудзысты. Хъыгагӕн, афтӕ конд ӕрцыди, ӕмӕ проектмӕ хаст не рцыди, мӕнӕ абондӕргъы цы хъуыддаджы кой кӕнӕм, уыд афтӕ рауади. Ӕмӕ уыцы рӕдыдӕй, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ хъӕутӕ дӕр пайда кӕндзысты, ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй уыцы хъуыддӕгтӕм лӕмбынӕгдӕр кӕсут. Батрадз, дӕуӕн зӕгъын бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Мах та зынаргъ ӕмбӕлттӕ фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Цыбырӕй фӕстаг бонты дӕргъы хъӕуты цы зынгӕ цаутӕ рцыд, уыдоны тыххӕй. Зӕгъӕм, Хохы Саниба ӕмӕ Махческы фӕзындзӕн телефонты ӕмӕ интернеты хӕрзхъӕд бастдзинад. Ацы хъӕутӕ рамбылдтой сӕрмагонд конкурсы ӕмӕ ныр царды хӕрзтӕ уыдонмӕ ӕрхаудзысты. Иннӕ аз конкурс адарддӕр кӕндзысты. Елхот ӕмӕ Ногиры фӕзындысты ног фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Беслӕны та Окружнойы уынджы парк нырма ныр райдыдтой аразын. Цӕгат Ирыстоны хъӕуты ӕмӕ административон центрты сарӕзтой зиутӕ. Цӕрджытӕ ӕмӕ бӕрнон адӕймӕгтӕ бафснайдтой алфамбылӕйттӕ, афтӕмӕй хӕрзаивӕй сӕмбӕлдысты Лӕгты дзуары кувӕн къуырийыл, стӕй зымӕгыл дӕр. Сусхъӕд бӕлӕсты талатӕ та сӕ хъӕуы ныссагътой хъӕдгӕроны цӕрджытӕ. Фӕндзай бӕласӕй дзы ныр ис аллея. Уый цыбырӕй хъӕуккӕгты пайдайӕн конд цы рцыд, ууыл афӕлгӕст. Ныр рахизӕм нӕ программӕйы иннӕ хаймӕ. Цалдӕр боны размӕ Беслӕны ӕхсӕзӕм скъолайы уыди ӕрхӕндӕг ӕмӕ уыцы-иу рӕстӕг кадджын мадзал. Скъолайы къулыл ныффидар кодтой Мысыккаты Чермены, Хуыгаты Давид ӕмӕ Эдуард Василенкойы номарӕн фӕйнӕджытӕ хъуамӕ сӕ кӕстӕртӕ зоной охыл. Лӕппутӕ уыцы скъолайы ахуыр кодтой, нырма сӕ фӕндаджы райдайӕн уыдысты, фӕлӕ се фсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ ӕрыгон нӕлгоймӕгтӕ Украинӕйы фӕмардысты сӕрмагонд операцийы. Уымӕй чысыл раздӕр Раст ахӕм мадзал уыди Лагиры фӕндзӕмы скъолайы. Ахуыргӕнӕндоны къулыл ныффидар кодтой Цгъойты Ацӕмӕз, Елойты Чермен, Дзӕрӕхохты Сергеймӕ Мухтарты Асланы хуызистытӕ. Сӕ бакаст цардхуыз, сӕ цӕстыты ӕууӕнкдзинад зына-нӕзына сӕ мидбылты худынц. Цыппарӕй дӕр ахуыр кодтой Алагиры фӕндзӕмы скъолайы. Ӕмӕ абон нӕ студимӕ фӕхуыдтам ацы ахуыргӕнӕндоны минӕвӕртты. Дзбойты Нона нӕм ахуыргӕнӕг ӕрбацыд йӕ ахуырдзаутимӕ Туаты Афина, Сохиты Элина ӕмӕ Челдыты Армилӕимӕ. Уой зӕр хорз. Дзӕбӕх Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат. Йе уый тыххӕй Нона фыццаг дӕу афӕрсдзӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыд хистӕр, афтӕ ацы мадзал номарӕн фӕйнӕджытӕ ныффидар кӕнын уый кӕй хъӕппӕрис уыди? Республикӕ Цӕгат Ирыстоны сӕрдар Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ районты скъолаты гом кӕнынц ацы номарӕн фӕйнӕджытӕ. Ӕмӕ Алагиры дӕр байгом сты. Зонӕм цыппӕрӕм скъолайы Црауы ӕмӕ мӕнӕ мах скъолайы, фӕндзӕм скъолайы. Кӕсындӕггай географи парахатӕй парахатдӕр кӕны. Беслӕны кондӕр кой дӕр ма скодтам, уыдӕй нӕ скъолаты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хъуыддӕгтыл бакусдзыстут. Но нӕ уый, куыд загътам, афтӕмӕй лӕппутӕ ахуыр кодтой сымах скъолайы. Ахуыргӕнджытӕ сӕ цавӕр ахуырдзаутӕй бахъуыды кодтой? Уыдонӕй хуыздӕр сӕ чи зыдтаид? Ды сӕ мыййаг зыдтай, лӕппуты? Ӕз баййӕфтон Сергейы ӕмӕ Ацӕмӕзы, иннӕты нӕ зыдтон. Фӕлӕ ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдысты тынг цӕстуарзон, ӕфсармджын лӕппутӕ. Ӕххуыс кӕнынмӕ, ӕххуыс баххуыс кӕнынмӕ ахуыргӕнӕгӕн, сывӕллонӕн сразы уыдысты. Ӕмӕ сӕ тынг мысӕм. Тынг сӕ мысынц ахуыргӕнджытӕ дӕр, чи сӕ зыдта, уыдон. Ир, чызджытӕ, сымахмӕ фӕнда фӕрсын, нӕ хӕсты чингуытӕ, хӕсты тыххӕй мах зонӕм чингуытӕй мӕ кинонывтӕй, фӕлӕ афтӕ мӕнӕ нӕ хӕстӕг зонгӕтӕ сӕ цардӕй фӕцух сты, уӕд нӕм куыддӕр диссагау фӕкӕсы, нӕ афтӕ нӕм фӕкӕсы мӕ ирахӕм быцӕутӕ, хӕсты хабӕрттӕ, уыдон махмӕ тынг дард сты. Фӕлӕ ацы мадзал сымах скъолайы куы ацыди, уӕд уый фӕстӕ дзырдтой ӕмӕ йӕ сымах уӕ зӕрдӕмӕ тынг хӕстӕг айстат. Ӕмӕ уым чи уыди, уыдон сӕ цӕссыг дӕр нӕ урӕдтой. Зӕгъут-ма, уӕ уӕхӕдӕг дӕр, уе мгӕрттӕ, уыцы цау уӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг цы хуыз айстат? Уӕ зонгӕтӕ кӕй уыдыстут, уый ӕви кӕй уыдысты, уый тыххӕй ӕви уӕ зонгӕтӕ нӕ уӕвгӕйӕ дӕр уӕ зӕрдӕ фӕрысти? Ныртӕккӕ хуымӕтӕг рӕстӕг нӕу. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ нӕ алчидӕр равзара, кӕцы фӕндагыл ацӕудзӕн, уый. Нӕ лӕппутӕ равзӕрстой раст фӕндаг. Ӕмӕ хъыгагӕн сӕ сӕртӕ фесӕфтой хӕсты быдыры. Зонгӕтӕ нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ уӕддӕр коймӕ кӕрӕдзи зыдтам. Тынг сыл фӕрыстысты нӕ зӕрдӕтӕ. Уымӕн ӕмӕ мах скъолайы ахуыр кодтой. Ӕмӕ уӕддӕр сӕ мах ӕмбарӕм куыд нӕхионты, афтӕмӕй. Раст куы раст зӕгъгӕ мӕм уыйбӕрц ныхӕстӕ дӕр нӕй, цӕмӕй уын ӕй дзӕбӕх бамбарын кӕнон мӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ. Уыцы хъуыддагыл дзурын зын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныртӕккӕ йӕ уынӕм мах уӕ мадзалӕй куыд ацыди, ӕмӕ куыд цыди уыцы хабӕрттӕ. Фӕлӕ ма мын зӕгъут, Ермана уыцы лӕппутӕ Аслан, Чермен, Ацӕмӕз, уыдоны тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, уӕ фылдӕр базонын бафӕндыди, нӕ? Радзурут ма мын, цавӕр лӕппутӕ уыдысты, уымӕн ӕмӕ иуӕй сын сӕ номмӕ сӕ мыггӕгтӕ бахъуыды кӕнӕм, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хъӕбатырты царды хабӕрттӕ хуыздӕр зонӕм. Армина. Елойты Чермен барвӕндонӕй ацыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ. Архайдта Сириимӕ Африкӕйы хӕстон быцӕуты. 2014 азы Чермен хӕцыд батальон Восток-ы рӕнхъыты Донбассы. Фӕсномыгӕй йӕ хуыдтой Дада. Хорзӕхгонд ӕрцыд Луганск ӕмӕ Донецкы паддзахдон хӕрзиуджытӕй. Фӕмард хъӕбатырӕй 2000 дыккӕгӕм азы. Уӕрӕсейы президенты указмӕ гӕсгӕ Елойты Чермен хорзӕхгонд ӕрцыд хъӕбатырдзинады орденӕй йӕ мӕлӕты фӕстӕ. Хсма Арминӕ афтӕ зӕгъыс, мӕ баба хуыдтой, зӕгъгӕ, нӕ ӕппӕт уыцы хабӕрттӕ цас мын цас лӕппутӕ фӕмарди уым нӕ, фӕлӕ сӕ алкӕй дӕр хъуамӕ зонӕм ӕмӕ нӕ зӕрдыл дарӕм, кӕд ӕй баба хуыдтой, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр миниуджыты тыххӕй. Иртӕстат уыцы хабӕрттӕ? Ахуыргӕнджытӕ нын дзырдтой боцъойыл уыди ӕмӕ уый тыххӕн дӕр ӕй хуыдтой. Афтӕ Кӕд мыййаг ма уӕззау зондыл хӕст дӕр уыди, ма йӕ уый тыххӕй дӕр хуыдтой. Гӕнӕн ис мӕ зрӕдийын, но нӕ хабӕрттӕ сымах зонут? Бӕлвырддӕр ӕви мӕнӕ мах цы фӕндагыл цӕуӕм? Иннӕтӕй хистӕр уыди, ӕмӕ йӕм мӕ афтӕ хуыдтой, о дада. Уыцы номыл уый тыххӕй сбадти. Хорз Чермены тыххӕй нын радзырдтат. Мухтар Аслан. Мухтар Аслан тыххӕй дӕр радзурдзӕн? Мухтар Аслан уарзта йӕ чысыл райгуырӕн Ирыстон Уӕрӕсе. Хъӕбатырӕй фӕмард Донбассы цӕрджыты сӕраппонд. Аслан уыд, куыд нын дзырдтой, Аслан уыд Националон гвардийы командиры хӕдивӕг, спецназ Краповы береты хӕстон, Уӕрӕсейы ӕфсады сержант. Харьковмӕ куы бахӕццӕ сты, уӕд фембӕлдысты знагимӕ. Хион нацисттӕ сӕ ных сарӕзтой дыккаг эшелонмӕ, кӕцыйӕн разамынд лӕвӕрдта Аслан. Аслан уыд, йӕхи равдыста тынг дӕсны разамонӕгӕй, фӕлӕ знаг уыди хӕрзифтонгдӕр. Уӕрӕсейы президенты указмӕ гӕсгӕ Мухтарты Аслан Мухтарты Аслан хорзӕхгонд ӕрцыд хъӕбатырдзинады тыххӕй орден йӕ мӕлӕты фӕстӕ. Дзурын зын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ дарддӕр нӕ программӕ кӕнын хъӕуы. Цгъойтӕ Ацӕмӕз ӕмӕ Дзӕрӕхохты Сергей уыдон дӕр ӕнӕмӕнгӕй равдыстой хъӕбатырдзинад, фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ сымах куыд базыдтат, афтӕ нӕ телевизормӕ кӕсты дӕр зоной. Мӕнӕн куыд дзырдтой ахуыргӕнджытӕ Цгъойты Ацӕмӕз, дам, Ахӕм адӕймаг, дам, нӕй, куыд ӕй зонӕм, афтӕ цӕмӕй йӕ алчидӕр уарза. Фӕлӕ, дам, Ацӕмӕз ахӕм уыди ӕмӕ йӕ скъоладзауӕй, ахуыргӕнӕгӕй иууылырдӕм ӕй уарзтой. Мӕнӕ кӕд Хуыцау зӕхмӕ зӕд ӕрырвыста, уый, дам, уыди Аслан. Йӕ Ацӕмӕз. Ацӕмӕз. Йӕ Йӕ бахудт. Йӕ бахудт, о, йӕ цӕстӕнгас. Йӕ хъӕлдзӕгдзинад алцыдӕр бахъуыды кодта. Пятый скъолайы ахуыргӕнджытӕ бахъуыды кодтой. Мӕ сӕ фӕдзурынц алы урокы махӕн дӕр. Стӕй хӕст куы хӕст дам куы фӕуа, уӕд раздӕхдзынӕн ӕмӕ дарддӕр ахуыр кӕндзынӕн. Ахуыр кӕнынмӕ ацӕудзынӕн. Ахуыр дӕр кӕронмӕ нӕ фӕци? Нӕ, фӕци, фӕуӕд ма Уӕлдӕр скъоламӕ. Мӕ кӕдӕм бацӕуын фӕндыдис, мӕ зоныс ма? На, хӕстон институтмӕ. Ага. Ӕфсӕддон институтӕй фӕндыди фӕуын. Уыдон иууылдӕр ист ма уын дзура цӕмӕй тыххӕй ма зӕгъдзынӕ исты цойты? Нал нӕ. Ерма уӕдӕ уӕ иннӕ хъӕбатыры тыххӕй Дзӕрӕхохты Сергей. Дзӕрӕхохты Сергей йӕ хӕс хъӕбатырӕй сыххӕст кодта. 2011 азӕй 2019 азмӕ архай службӕ кодта Росгвардийы рӕнхъыты. 2002 дыккӕгӕм азы мобилизаци куы рцыд, уӕд ацыди специальный военный операцимӕ. Августы кӕрон Сергей фӕцӕф и ӕмӕ бахауд госпитӕлмӕ. Фӕлӕ нӕ бакуымдта уым баззайын. Мӕ лӕппуты, дам, куыд ныууадздзынӕн? Мӕ лӕппутӕ, дам, фесӕфдзысты. Мӕ раздӕхти фӕстӕмӕ. Сентябры, фыццаг сентябры, 2002 ӕртыккӕгӕм азы хъӕбатырӕй фӕмард Клещеевкӕйы хъӕуы. Уӕрӕсейы президенты указмӕ гӕсгӕ Дзӕрӕхохты Сергей хорзӕхгонд ӕрцыд Хъӕбатырдзинады орденӕй. Йӕ мӕлӕт Йӕ мӕлӕт фӕстӕ. Зӕгъут-ма, Ерма фӕндзӕм скъолайы ныртӕккӕ чи фӕци каст, уыдонӕй исчи ныртӕккӕ сӕрмагонд операцийы архайы? Ис, ис. Бирӕ лӕппутӕ дзы и. Бирӕ лӕппутӕ дзы и, ӕмӕ сын хӕсты быдырӕй сӕ хорз хабӕрттӕ хъусӕм. Ернауый нона, ацы хъуыддаг куы арӕзтат сымах ӕнцон хабар нуна, уӕд сымах дӕр ӕмӕ скъоладзауты дӕр цавӕр хъуыдытыл бафтыдта Херӕсы мадзал? Цы уӕ аивта гӕнӕн ис ӕмӕ? Уӕхӕдӕг ӕй федтат, куыд зӕрдӕхалӕн нын рауади, зӕрдӕхалӕн. Ӕмӕ сывӕллонӕй зӕгъай, мӕнӕ нӕм цы уазджытӕ уыди, уыди дзы ныййарджытӕ, хӕстӕджытӕ, лӕппуты хӕстӕджытӕ. Ӕмӕ мӕнӕ иу бинонты хуызӕн Афтӕ йын нӕ зӕрдӕмӕ райстам, ӕмӕ мӕнӕ чызджытӕ сӕ кӕуын нӕ урӕдтой. Тугхӕсджытӕ нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ цы уӕддӕр нӕ зӕрдӕйы афтӕ фӕрысти, мӕнӕ цыма нӕхи бинонтӕ сты, нӕхиуӕттыл куыд фӕрисит, афтӕ. Уый ныр дӕр ӕмбарын, уӕ кӕуын тыххӕй уромут мӕ ма мӕн дӕр кӕуын кӕнут, афтӕмӕй та уӕ мӕн мӕхи къухты дарын хъӕуы. Фӕлӕ ма мӕ цӕй тыххӕй ӕрфӕрсын фӕндид, Нона. Ер нӕ уый Алагиры фӕндзӕмы скъолайы зындгонд у кадетты къласӕй дӕр. Ис уӕм юнармия, уӕдӕ уӕм гуымсӕгыл цӕхджыты къорд, уый та сӕ кой ӕнӕхъӕн республикӕйы айхъуысыди. Патриотон зарӕггӕнджыты къорд дӕр уӕм, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕ фӕцалх стут афтӕ патриотизмы темӕйыл? Не скъола зындгонд у йӕ хъомыладон куыстӕй. Ӕмӕ мӕнӕ куыд загътай, иу иу хай дзы у патриотикон куыст. Хӕрзчысылӕй райдайгӕйӕ сывӕллӕтты сывӕллӕтты ахуыр кӕнӕм нӕ райгуырӕн бӕстӕ уарзын, нӕ гыццыл Ирыстон, нӕ нӕ не стыр Уӕрӕсе. Ӕмӕ мӕн ӕвӕццӕгӕн уыцы ӕнкъарӕнтӕ сывӕллӕтты зӕрды цы ауадзӕм, нӕ хъомыладон куысты руаджы уыдон арф ацӕуынц сӕ зӕрдӕты ӕмӕ свӕййынц ӕцӕг патриоттӕ. Ёмӕн ӕвдисӕн сты мӕнӕ нӕ лӕппутӕ дӕр. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Афинӕ цыдӕр зӕгъынмӕ хъавыдтӕ, нӕ? Раст дӕ бамбӕрстон? Ацы хъуыддаджы фӕдыл. Мӕ ныхӕстӕ уӕй размӕ фарста мӕ мӕ фӕндыд зӕгъын. Нӕуый афтид уыцы бон нӕ, фӕлӕ арӕх мӕ хъуыдыйы вӕййы иу фарста. Куыд хъуамӕ фӕцӕрӕм мах нӕ цард, цӕмӕй уыцы лӕппуты ма фӕхудинаг кӕнӕм? Цӕмӕй, мыййаг, афтӕ ма рауайа, сӕ туг дзӕгъӕл акалдтой, уый. Бузныг фӕсивӕд, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ма цы цаутӕ Ирыстоны рӕзтӕн кӕй фӕахъаз уыдзысты иууыл канд Ирыстоны, фӕлӕ Уӕрӕсейӕн дӕр. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый сӕ ном сын рох кӕй нӕ кӕнут, йӕ уый дӕр. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ сӕ ном аккаг уым зӕгъдзыстӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр кӕнӕм программӕ «Комӕй-коммӕ». Ӕрыдон Ирыстоны культурӕйы артдзӕст хонынц Тӕбӕхсӕуты Бало, Саламты Къоста, Хъулаты Елхъан, Мерденты Юрий, Лекъты Юрий, Мыстулаты Иринӕ, Реуазты Симӕ, Дзуццаты Сослан. Ӕрыдойнӕгтӕ сӕрыстыр сты сӕ зындгонд адӕмӕй. Дыууын фарӕстӕм ноябрь та Ӕрыдоны культурӕйы хӕдзар уыдзӕн сфӕлдыстадон изӕр ӕмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн Баскаты Уырызмӕджы юбилейы кадӕн. Зындгонд журналист, кино ӕмӕ театры актер Ӕрыдоны райгуырд. Уырызмӕг Дзӕуджыхъӕумӕ кӕд раджы раивта, уӕддӕр зӕгъынц, йӕ зӕрдӕ ӕппынӕдзух дзуры йӕ райгуырӕн хъӕуимӕ. Афтӕ у ӕви нӕ, уый ныртӕккӕ раиртасдзыстӕм нӕ студийы. Баскаты Уырызмӕг ӕмӕ Ӕрыдоны культурӕйы хӕдзары сӕргълӕууӕг Бязырты Таймураз сты нӕ уазджытӕ ӕмӕ уӕ изӕр хорз. Кӕй зӕрин хорзӕх уӕд. Хорз изӕртыл кӕнӕд. Арфиаг, арфиаг. Бузныг. Бузныг ӕмӕ Урзмӕг ногӕй ма дын иу хатт арфӕ кӕнӕм дӕ юбилейы тыххӕй. Уымӕй размӕ дӕр аныхас кодтам, фӕлӕ ныр нӕ ныхас гыццыл ӕндӕрхуызон арӕзт цӕудзӕни. Ӕмӕ мӕ фыццаг фӕнды Таймуразы афӕрсын. Иугӕр загътам мӕ дыууын фарӕстӕм ноябры ӕрыдойнӕгтӕ ӕмӕ гӕнӕни уазджытӕ ӕрцӕудзысты сӕрмагонд мадзалмӕ бакӕсынмӕ, уӕд дзы цы фендзысты? Иосы дыууӕ сахаты цы сплан кодтам нӕ изӕр, нӕ юбилейон изӕр, уыдон фаг не сты, сӕ тыххӕй уырызмӕджы тыххӕй радзурӕм алцыдӕр. Фӕлӕ дзы алцыдӕр байгом кӕнын мӕ бон нӕ, уый тыххӕй мӕ дзы фӕнды нӕ, сӕ тыххӕй цыдӕртӕ дзы баззайой, ӕмӕ афтӕ уым сӕ рапарахат кӕндзыстӕм. Ӕмӕ ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ нӕ дзурыс? О, ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ нӕ дзурын, фӕлӕ дзы йӕ Уырызмӕг ӕрдӕбон сӕ куыд ранымадтай режиссерӕй, актерӕй, журналистӕй, уӕдӕ фыццаг спортивон журналист, уымӕ гӕсгӕ Иосы орден раттын ӕмбӕлы, уый тыххӕй мӕ Уырызмӕгӕй байдта уыцы нӕ спорт рапарахат кодта телеуынады дӕр, радиойы дӕр. Уӕдӕ ма дзы куыд ӕрдхорд, уӕдӕ ма дзы куыд хион, куыд къабаз, иуӕдӕттӕ иуылдӕр бӕрӕггонд уыдзысты, нӕ бон куыд уыди, афтӕ сӕ рапарахат кӕндзыстӕм адӕмӕн, ӕмӕ сӕ алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ фӕцӕудзысты. Уазджытӕ нӕм ӕрцӕудзысты, мӕнӕ кӕй спълан кодтам, кӕй ныффыстам, иумӕ кӕй ӕрхъуыды кодтам, уӕдӕ нӕхӕдӕг дӕр кӕй ӕрхъуыды кодтам, уӕдӕ нӕ районы сӕргълӕууӕг дӕр йӕ цӕст дары уыцы хабармӕ, Мӕрзаты Батырбеджы фырт Владиславмӕ. Уымӕ гӕсгӕ зӕрдӕхӕларӕй загътой, ӕрцӕудзыстӕм ӕмӕ цы зонӕм, цы сусӕгдзинӕдтӕ дӕр ма дзы зонӕм, Уырызмӕджы тыххӕй уыдонырдӕм радзурдзыстӕм. Ӕмӕ сӕм цӕттӕ кӕн дӕхи. Уырызмӕг, цӕмӕй тӕрсай ахӕм хабари, сусӕгдзинӕдтӕ дзурун куы райдайой, уӕд? Ӕмӕ чи зон, чи цы рмысдзӕни, уый. Хъуамӕ ма хъуыды дӕр кӕнон. Фӕлӕ мӕхи фӕхъахъхъӕдтон сывӕллонӕй фӕстӕмӕ. Мӕ фыд-иу куыд загъта, Адӕймаг хъуамӕ фыццаджыдӕр хъуыды кӕна, ӕнӕхъуаджы ма кӕй бафхӕр, ӕнӕхъуаджы зынӕн цӕстӕй дӕр макӕмӕ бакӕс. Ӕмӕ дам уӕд дӕ зӕрдӕ кӕдфӕнды дӕр уыдзӕнис сабыр, уӕд мацӕмӕй тӕрс, уӕд дӕм тӕригъӕд нӕ фӕхӕццӕ уыдзӕн, зӕгъ. Уый, уый хистӕртӕ фӕдзӕхстӕ уыдысты. Ома, фӕлӕ цард цард уымӕ рӕдийгӕ, ӕнӕрӕдийгӕ дӕр нӕй, чи зоны, адӕймаг, адӕймаг зонгӕ дӕр нӕ бафыг кӕны, кӕм фӕрӕдыди, уый. Фӕлӕ ахӕм рӕдыдӕй нӕ Хуыцау кӕдфӕндӕр хизӕд, срастгӕнӕн кӕмӕн нӕ уа. Ерманы ӕртӕккӕ Таймураз загъта, ома фыццаг режиссер, фыццаг спортивон журналист, зӕгъгӕ, уый бынтон раст нӕу. Мӕ размӕ ма дзы уыдис. Уыди дзы дзӕбӕх лӕппутӕ, архайдтой. Фӕлӕ хъуыддаг мидӕг ис ӕмӕ ерыс куы райдыдтон, уӕд фылдӕр фӕкуыс, ӕвӕццӕгӕн, иуӕй. Иннӕмӕй та ма цыдӕр ногдзинӕдтӕ бахастам мах, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уый тыххӕй. Ӕндӕр мӕ размӕ дзы уыди хорз лӕппутӕ, Санайы фырттӕ ранмӕ уӕд дзӕбӕх архайдтой. Ерманы Люда куыд зӕгъыс, уымӕ дӕхимӕ дӕ зӕрдӕ цы ӕхсайы, зӕгъы. Фыццаджыдӕр лӕджы цы фӕфӕнды, цӕмӕй дзы макуы рох кӕной, хорздзинад кӕмӕй зоны, уыдон. Ӕз та хорздзинад федтон фыццаджыдӕр кӕмӕй. Мад фыды кой нал кӕнын, уыдон уый иу у, хиуӕттӕ мӕ хотӕ мӕ фсымӕртӕ уыди иу у, фӕлӕ цы сыхы цардтӕн ӕмӕ цы хъӕуы схъомыл дӕн, Еу сыгъдау уыдтон, ӕвӕццӕгӕн, ёимӕ хъахъхъӕдта искуы дӕхи ӕгъуызӕй равдисынмӕ. Ирны Уырызмӕг фылдӕр ууыл фӕнды ӕрныхас кӕнын. Иугӕр комӕй-коммӕ истӕм, уӕд Ӕрыдон. Уӕ зӕрдӕйы Ӕрыдон цавӕр у, Уырызмӕг дӕуӕн дӕ зӕрдӕйы Ӕрыдон цы бынат ахсы, уыдӕттыл. Ӕмӕ уал ӕмӕ уый тыххӕй фӕнды, кӕд уынджы кой скодтам, ной Ӕрыдон уынгтӕ афтӕ сты ӕмӕ дзы сфӕдзӕгъӕл уыдзынӕн. О, фӕдзӕгъӕл дзы уыдзӕн, мӕ ӕвӕццӕгӕн ничи ссардзӕни. Фӕлӕ дӕ Уырызмӕг райгуырдтӕ хуыдтой йӕ. Тӕнӕгсых. Тӕнӕгсых, цӕмӕ афтӕ? Тӕнӕгсыхӕй цӕмӕ? Уый, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕн уыди, адӕм лидзын куы райдыдтой, уӕд ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр зӕххытӕ кӕм уыдысты, уым фыццаджыдӕр алчидӕр ма фӕлмӕндӕр зӕхх кӕм и, уырдӕм тырныдта. Зылынмылынтӕ дӕр уымӕн уыдысты уынгтӕ, ӕрдон уынгтӕ, ӕмӕ дзы уым, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, бацамонӕг ничи уыди. Хицау чи уыди, Дӕр-иу чи цы федта, уым-иу хӕдзар райдта, кӕм-иу загътой, мӕнӕ ацы йӕ зӕрдӕ. Пъланмӕ нӕ кастысты афтӕмӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, уымӕ гӕсгӕ пъланы бӕрӕг дзы нӕ уыди. Вот фӕзӕгъынц, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕмӕ тӕнӕг сыгъта, уымӕн ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хур, хурбын зӕхх уыд. Ӕмӕ дзы бирӕ адӕм фыццаг нӕ царди уым, нӕ? Ӕмӕ иугай-иугай ӕвӕццӕгӕн кӕрӕдзимӕ дӕрддзӕфгомау уыдысты. Тынг бӕзджын нӕ уыдис. О, мӕм тынг бӕзджын нӕ уыдис. Ӕмӕ йӕ тӕнӕг сых схуыдтой. Фӕлӕ уый фӕстӕ адӕм цард-цард мӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнын куы райдыдтой, уӕд бӕзджынӕй-бӕзджындӕр кодта. Бабирӕ сты, фӕлӕ фӕлӕ йӕ ном баззади тӕнӕгсыхӕй. Ноджы ма куыд у, уый куы цардысты, уӕд куы рыгъдысты фыццӕгтӕ, уӕд куыддӕр алыгъуызон ныттӕ уыдысты, фӕзилӕнтӕ цалдӕр. Ӕмӕ се ппӕты схуыдтой. Фӕстӕ сӕ скодтой дыууӕ уынджы, ӕртыккаг дӕр ма дзы. Ӕртыккаг, дуккаг. Махӕн уыдысты афтӕ, Ермӕнӕ Тхапсаевы ном цы уынг хӕссы. Ӕз уым райгуырдтӕн. Тӕбӕхсоты Валоимӕ мах не хсӕн иу хӕдзар, иу хӕдзар, иу хӕдзар. Афтӕ уыдыстӕм. Уыдон дӕр Тӕбӕхсӕуты. Тӕбӕхсӕуты йӕ фыды фсымӕр хӕдзар, стӕй фӕстӕмӕ. Афтӕ. Ӕмӕ ой хуындис набережная иннӕ октябры номыл. Ой, номыл. Ӕмӕ йӕ реудон иууылдӕр хуыдтой ӕртыккаг уынгтӕ о Тӕккӕ Тогуызты уынг хӕссы. Ӕмӕ уый дӕр тӕнӕг сых-иу хуыдтой сӕ. Стӕй сӕ фӕстӕ хицӕн уынгтӕ скодтой. Уырызмӕгмӕ Таймураз, ныртӕккӕ уын равдисдзыстӕм Рыдоны зӕронд къамтӕ. Нӕ? Ӕмӕ ссарын сӕ ӕнцон нӕ уыди, уый зӕгъын, нӕ телевизормӕ кӕстӕн дӕр нӕ къухы кӕй бафтыдысты, уый тыххӕй та сӕрмагонд бузныг зӕгъӕм Рыдоны истори ӕмӕ бӕстӕзонӕн музейы кусджытӕн, стӕй Рыдоны районы пресс-службӕйӕн. Ирӕхӕм адӕмӕй фӕзӕгъынц, сӕ фыдыбӕстӕ уарзынц, аргъ кӕнынц ӕмӕ алы хъуыддагӕн дӕр аргъ кӕнынц, зӕгъгӕ. Мӕнӕ уыцы къамтӕ уынӕм ныртӕккӕ Таймураз ӕмӕ Уырызмӕг. Сымах дзы кӕцы уынгтӕ базыдтат? Гӕнӕн и ныртӕккӕ аивтой се ддаг бакаст дӕр Ирайы кӕцы ран у? Пролетарон Ай администраци. Администраци. Ай садик. Ныр дӕр ма ис уыцы рӕвдауӕндон? Ай семинар. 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 Дины семинары чи уыди, уый? Ай мӕнӕ зӕронд колхозы клуб. Уый клуб мӕнӕ рай уыдис рӕстӕджы районы сӕйраг клуб. Нырналина. Уый дӕр семинари. Ай дӕр семинар. Семинар уай дӕр. Аргъуан дӕр федтам. Уый мӕнӕ абана. Ацы абана ма куса бон. Ӕртӕккӕ зындӕр еттӕй мадзалты конды. Ӕндӕр конди. Мӕнӕ афтӕ куыстам мах дӕр быдыры. Мӕ нӕ бакуысты фӕстӕ арвыстой. Ай та мӕнӕ Бартуйы ном. Бартуйы клуб, ӕрдӕбон Ӕртӕккӕ срӕсугъд кодтой, ай центр. Ай мӕнӕ Уый та Ай та уыди фыццаг хӕдзар, Белогорцевы хӕдзар, ӕмӕ йӕ фӕстӕ скодтой дзы поликлиникӕйы фӕстӕ дзы ӕртӕккӕ та дзы ай та у пенкозавод йед мӕнӕ сӕ правлени. Ай мӕнӕ универмаг. Зӕронд универмаг. Ай та центр, Артем, йом клуб сарӕзтой. Ай станицӕ уынгтӕ иу чындзӕхсӕв. О, чындзӕхсӕв уынгты Хъазахъхъаг чындзӕхсӕв. Ядон та мӕнӕ рацӕуын садгай кусты рацӕуын сортӕ сӕ хӕрзиуджытимӕ. Уалӕм цыма здӕн цыма фӕкасти. Гӕнӕн ис, гӕнӕн ис ӕмӕ уымӕн ма советон рӕстӕджы къамтӕ сты. Куы зӕгъын, иу хатт ма бузныг зӕгъын Ӕрыдоны историмӕ музейы музейӕн, стӕй Ӕрыдоны районы пресс-службӕйы. райкомы кусджытӕ Ӕрыдоны райком кусджытӕ сты, стӕй ма дзы чидӕртӕ. Ныр ныхасмӕ раздӕхӕм, нӕ, Уырызмӕг уымӕн ма рӕстӕг дӕр дугъон бӕхау згъорымӕ. Ирацы къамтӕм куы кастыстут, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, кӕцыдӕр рӕстӕг ӕрхъуыды кодтат, уӕ зӕрдӕйы сабухтой Ӕрыдоны, куы цардтӕ, куы ахуыр кодтай, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хабӕрттӕ. Ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй ды Уырызмӕг куыстай заводы Ӕрыдоны. Ерз ахӕм заводи уый зонгӕ дӕр нӕ кодтон. Уый мӕнӕ уыдис иуӕй мӕнӕ Озатейы филиал хуыдтой. Машинӕтӕ, хӕйттӕ кӕм арӕзтой. Хӕйттӕ дзы кодтам. Мӕнӕ бензонасос, зӕгъгӕ, ахӕмтӕ кодтам дыууӕ хуызы. Афтӕ. Уыцы ран ӕмӕ сӕ ӕрвыстам. Афтӕ уыдис ӕмӕ, дам, мӕнӕ москвичӕн, нӕ, москвич кӕй хуыдтой, уыцы машинӕ, уыдонӕн дӕр кодтам. Ӕмӕ, дам, мӕнӕ кӕдӕмдӕрты Африкӕмӕ, дам, сӕ ӕрвистам ӕмӕ, дам, сын уырдӕм сӕ фӕстӕ ӕрвитын хъӕуы ма. Мӕнӕ, мыййаг, куы нал куса, уӕд цӕмӕй искуы бынаты дӕр. Ӕмӕ уый тыххӕй айттӕй тынг лӕмбынӕг кастысты, цӕмӕй хӕрзхъӕд уыдаиккой, уый тыххӕй. Ӕмӕ мах дӕр архайдтам се кӕныныл. Уый уым дӕр акуыстон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕдӕ фылдӕр фӕкуыстам, уӕдӕ колхозы, быдырты, кӕдфӕнды дӕр ахуыргӕнгӕ-иу, ахуыргӕнгӕ-иу мах афтӕ къуыригӕйтты быдыры ӕххуыс кодтам. Уӕлдайдӕр мӕнӕ тыллӕг куы ӕмбырд кодтой, Рувынмӕ дӕр заманты хорз уыдысты. Ӕрыдон уыди колхоз дӕр уыди, совхоз дӕр уыди. Совхоз дӕр уыди. Ме скъолатӕ апырх сты алы быдыртыл. Республикӕйы ӕппӕт скъолаты. Мах дӕр ма дзы фӕллой. Ну, нӕхи Ӕрыдоны скъолаты. Нӕ, ома республикӕйы алы скъолаты дӕр уыцы колхозты фӕллой кодтой. Студентты дӕр нӕм ис, ӕрцыдис, архайдта. Таймураз загътам, мӕнӕ машинӕтӕ хӕйттӕ аразӕг заводы тыххӕй. Зонӕм ма хъуыстгонд уыди консервты завод Ӕрыдоны. Цавӕр куыстуӕттӕ ма дзы уыди? Ӕрыдоны заводтӕ уыдис аст. Аст заводы? Аст заводы. Ереван фараст аст есма молзавод кӕй хуыдтой, мӕнӕ Уый дӕр, уый дӕр. завод, уый консервгӕнӕн завод, бӕгӕныгӕнӕн завод, это завод, Ремзавод, Пенка-завод, Пенка-завод, Ремзавод, Ремзавод, это завод, уартӕ асфальтгӕнӕн, уый дӕр завод. Аст уыдысты. Еттӕ кӕнӕн, ПМК. Уӕдӕ ма дзы уыдӕттӕ дӕр уыди. Ӕнӕ куыстуӕттӕ бирӕ. Ӕрдоны иу Ӕртыгай сменӕтӕ кӕм куыстой? Ӕгуыст. Ӕртыгай сменӕтӕ. Ӕртыгай сменӕтӕ кӕм куыстой? О, Ӕрдоны иу адӕймаг дӕр ӕгуыст нӕ уыди. Иу. Уымӕн ӕмӕ дзы уыйбӕрц бынӕттӕ уыд, кусӕн бынӕттӕ. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр кӕд дӕхӕдӕг... Уырызмӕг, Ӕрдоны дӕ уарзондӕр бынат цавӕр уыди? Зӕгъӕм, кӕй нӕ уарзтон, ахӕм бынӕтты кӕм уыди, уӕдӕ ерысы нӕ доны былты, уӕдӕ Тӕргайдон, Ӕрдоны был. Ӕрдон, уӕдӕ уӕдӕ мӕнӕ семинар кӕрт уыцы ранмӕ ӕрбацыдыстӕм, уыцы ран баскетболӕй дӕр, волейболӕй хъазыдыстӕм. Уӕд кӕм уыдис, мӕ ныртӕккӕ Площадкӕтӕ сын аразынц алкӕмӕн дӕр. Спортивон фӕстеттӕ кӕм уыди. Ма сӕ фснайгӕ дӕр кӕниккой. Фӕлӕ ёрдӕм стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стадион скодтой, уӕд уый нӕуарзон бынат. Адӕмӕй сӕмбырд кодтой сӕхӕдӕг, уӕрдӕтты фӕластой зӕхх. Мах кӕрдӕг байтыдтой. 57 азы. Хӕрзсывӕллӕттӕ уыдыстӕм, хӕрзсывӕллӕттӕ, афтӕмӕй мах дӕр бон ӕххуыс кодтам, наутӕ уырдӕм куы ластой, цӕмӕй дзы стадион куыд ӕмбӕлы, афтӕ бамбӕрзой, уыдӕттӕ ӕмӕ бирӕ лӕвар куыст, лӕвар мӕнӕ цыдысты афтӕ феххуыс кӕнынмӕ. Уыйбӕрц цин ыл кодтам, кӕй байгом кодтой, уӕд дзы ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн скодтой ерыстӕ. Спорты цалдӕр хуызӕй. Мой фыццаг стадион уыди, цӕмӕй афтӕ? Цы стадион? Фыццаг стадион уыди? Ой, фыццаг стадион. Мӕн республикӕйы дӕр ахӕм стадионтӕ бирӕ нӕ уыди. Уӕд уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ фӕстӕ ныззауат ӕртӕккӕ ноджы ӕртӕккӕ домӕнтӕ ӕндӕр хуызы сты. Стадионтӕн хъуамӕ уа алы уавӕртӕ дӕр. Уӕд ӕрмӕстдӕр. Кӕм рацӕуой ӕмӕ кӕм ахъазой, ӕй куы уыдаид ӕмӕ дзы адӕм кӕм ӕрбадой, уӕд уже афтӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, уӕд дам уый кӕуылты хорздзинад. Ӕмӕ Фӕуыл тынг цин кодтой адӕм, мӕнӕ Ӕрдоны, дам, ахӕм стадион скодтой. Йе тӕккӕ дзаг уыди адӕмӕй. Кӕсут ма, куыд у рӕстӕг та згъоры, мӕнӕ фӕнда ныхас кӕнын ӕмӕ уӕддӕр фӕстӕмӕ культурӕмӕ куы раздӕхӕм, уӕд спортӕй. Таймураз, уӕддӕр Ӕрыдоны уыцы диссаг феномен сӕ мидӕгимӕ дзы уыйбӕрц курдиатджын культурӕйы кусджытӕ рацыд, иннӕ къабӕзты кой нӕ кӕнӕм, уым дӕр фаг сты, фӕлӕ. Уымӕ гӕсгӕ алчидӕр мын раныхас комӕй коммӕ нӕу, алчидӕр цы комӕй ӕрцыдис, комӕй ралыгъдыстӕм, уым уыдысты уӕздан адӕм, ахуыргонд адӕм. Ахуыргонд мӕ нӕу ӕмӕ университетты нӕ, фӕлӕ мӕ цардӕй старайстой уыдон. Алчидӕр йӕ бындур зоны, йӕ бындзӕфхӕдтӕ зоны, чи кӕцӕй цал фӕлтӕр рацыди, ӕз дӕр сӕ мӕ бон радзурын, Уырызмӕгӕн дӕр сӕ радзурын, чи дзы уыди, куыд дзы уыди. Фӕлӕ афтидӕй мӕнӕ 12 цӕрӕгойы бинонты хсӕн райгуырӕд. Сывӕллоны. Уый мӕнӕ Уырызмӕджы ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, ӕхсӕз хойы ӕмӕ ӕхсӕз фсымӕр уыдысты. Мӕ уыдоныл архайын хъуыди, уыдон зонд дӕттын хъуыди, мӕ сӕ иу дӕр сӕ дӕлдӕр нӕ фӕци, размӕ рацыдысты. Мӕ сын уыдон чи амыдта? Уыдон сын амыдтой сӕ фыд, сӕ мад. Цы гъдау райстой, цы кӕмттӕй рацыдысты, алчидӕр иу цы гъдауӕй архайдтой, иу цы ӕгъдауӕй фыдӕбон кодтой. Ерманы культурӕйы ахӕм бӕрзӕндтӕм чи схызтис, ууыл куы дзурӕм, уымӕн йӕ бындзӕфхад кӕм и, далӕ куы райдыдтой семинар кӕнын, уый размӕ дзы скъола уыди Ӕрдоны, уым ахуыр кодтой, стӕй уӕлдайдӕр семинар куы скодтой, уӕд уым ахуырад чи уый тыхджынӕй тыхджындӕр кӕнын райдыдта ӕмӕ дзы ноджы ма дзы вот уым фӕзындысты Ерманы драмон къорд зӕгъгӕ кӕй зӕгъӕм ӕртӕккӕ мӕнӕ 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 театралон къорд зӕгъгӕ нӕ ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ дзы куыддӕр фӕзындысты уӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕцӕгӕйдӕр ӕрдоны фӕсивӕд рауадысты уӕлдай куыддӕр цыбӕлдӕр ӕмӕ Ӕмӕ дзы куы ницы и, мӕнӕ Тӕбӕхсӕуты Балой куы райсӕм, Тӕбӕхсӕуты Балой, йӕ уӕд Тӕбӕхсӕуты Бало йӕ фыццаг пьесӕ, мӕнӕ куыд сценӕ зӕгъы, куыд зӕгъӕн, куыд ахъазӕм, уый равдыста мӕ фыды хӕдзары, мах хӕдзары. Уый иууылдӕр зыдтой, сыхы-иу ӕй сӕхӕдӕг дзырдтой зӕронд лӕгтӕ. Ӕз ма сын уырдыг кӕмӕн лӕууыдтӕн, нӕ сыхы хистӕртӕ, уыдонӕн сӕ хистӕр уыди 1870 азы гуырд. Нӕ? Ӕмӕ Херодон алцыдӕр зыдтой. Ма уыдон хъӕуы федтай, нӕ? Уыцы адӕймаджы. Уыдон, уыдон сын мырдыг лӕууыдтӕн. Мӕ сын бахатыр кӕн, фӕлӕ графинӕй сын Уый дӕр йӕхӕдӕг ӕгъдау у скъола. Ӕмӕ уыдонмӕ хъусын, уыдоны уӕздан ныхас, уыдонӕй, уыдонӕй хъӕрныхас мӕнӕ нӕ хъыллист, уый нӕ сыхы ӕз никуы фехъуыстон хъӕрныхас. Илӕнӕй мӕнӕ цы бӕллӕхтӕ иу ӕрцыди, уыд сылгоймӕгтӕ дӕр фсӕрмы кодтой цъӕхахст кӕнын. Исты бӕллӕх-иу куы цыд, уӕддӕр. Ӕмӕ дзы ӕгъдау тынг фидар ӕвӕрд уыди. Еусы адӕммӕ куы байхъуыстон, куыд дзырдтой, афтӕмӕй мӕ Бало чи у, Бало, уый сыхы фӕсивӕдимӕ сывӕрдта Елбыздыхъойы эдӕй пьесӕйӕ мӕнӕ дыууӕ хой. О, дыууӕ хой. Дыууӕ хой уыди, фыццаг уыди ӕндӕр цыдӕр ма пьесӕ дыууӕ хойы мӕ гӕсгӕ цыдӕр ӕмӕ равдисонджы ӕмӕ кӕм равдыстаид. Ӕмӕ махӕн нӕ хӕдзар мӕ бацон кулдуар чи уый едмӕ арӕзт уыдис афтӕ фӕзмӕ. Фӕзис афтӕ дыууӕ уынджы кӕм уынджы дӕ разы на пырх вӕййы дӕ разы ревастӕг иуырдыгӕй цӕрынц коммӕ фалдӕр ацырдыгӕй лектӕ ӕмӕ ӕрмах кулдуар чи уый та уӕлӕрдӕм конд уыди уырдӕм мӕ фыды кулдуар. Ӕмӕ баздис ӕмӕ мӕ фыды цурмӕ, дам, Бибола ӕмӕ, дам, мӕнӕ, дам, мӕ мӕ фыд зӕгъы, цы та, дам, дзурыс, куыдӕй хуыздӕр скӕнӕм, ӕмӕ дын цӕмӕй баххуыс кӕнон. Ӕмӕ йын Мӕ фыд бацархайдта ӕмӕ мидӕгӕй... Сценӕ дӕр ма искодта. О, мӕ мӕнӕ цырӕгътӕ, мӕнӕ фӕтӕгены цырӕгътӕ дӕртӕ ссардтой, цӕмӕй уым рухсдӕр уа. Ӕмӕ бацӕуын та кӕттагӕд хъуымацыл. Уый дӕр ын радта, мӕ иу ныхасӕй сыхы хистӕртӕ, ӕрмардысты иннӕтӕ, фӕсивӕд, цы уыдзӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ уырдой бадтысты мӕ куы байгом кодтой. Уырызмӕг, тынг цымыдисӕй уӕм хъусин абонмӕ, абон райсоммӕ дӕр Таймураз нӕ телевизормӕ кӕсты дӕр, фӕлӕ мӕ режиссертӕ афтӕ зӕгъынц, хъуыддаг ӕлхынцъ кӕнын хъӕуы, нӕ рӕстӕг фӕвӕййы. Мӕ ма цавӕр хатдзӕг скӕнын у мӕ бон, Ӕрдон кӕй уарзут, Ӕмӕ дзы алы уысм дӕр кӕй хъуыды кӕныс, Уырызмӕг, уый абон бамбӕрстам. Мӕнмӕ гӕсгӕ телевизормӕ кӕсджытӕ уыцы хъуыдымӕ ӕрцыдысты. Хорз лӕгтӕ нӕм бирӕ уыди. Хорз Бузныг, бузныг. Уыдон нымад чи фӕуыдзӕнис. Кӕй ӕрбацыдыстут абон, федтат, абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй стыр бузныг зӕгъын нӕ уазджытӕн. Алкӕмӕн дӕр йӕ бынат вӕййы ӕппӕтӕй рӕсугъддӕр ӕмӕ адджындӕр. Ӕрыдойнӕгтӕ уымӕн ӕвдисӕн разындысты абон, ӕмӕ куыннӕ хъуамӕ уарзой сӕ зӕхх уыйбӕрц курдиатджын адӕймаджы кӕцӕй рацыд, уыцы чысыл фыдыбӕстӕйы. Хъӕуккаг адӕймагӕн йӕ мидхъару фидардӕр вӕййы, царды хабӕрттӕм йӕ цӕстӕнгас ӕмбаргӕдӕр. Уыцы хорздзинад уын макуы фесӕфӕд. Уыйадыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.